Viti, keirau veitalanoa tu veve dua na aua, se bera ni keirau moce. I liu sega, koya duri tu qo, ke yali tu mai vaqo na bogi, o koya sa moce. Moce tu na nona loma bibi, lomatarotarotaka tu na vanua tu kina. Qo e yalo vakacegu sara tu ga na vanua tu kina. Qai levu na gauna, sa ra dau tarogi au era noqu itokani, yaco mai na noqu sa solia na noqu bula, na noqu sa tavuki qo. Sa tukuni koya, this is radical, era tukuna sa radical, sa tavuki sara ga, 360 degrees. Au sa qai vaka meu tukuna tu. Ko i vei vinaka, me ra raici au tiko ga meu vaka i liu, se vinaka meu tu qo, meu raica na marama na watiqu ni marau tiko, o ratou na luvequ, e toso vinaka na nodratou vuli. Ko i vei vinaka vei rau, koya se koya qo. Sa qai mai vakamatabokotaki iratou tale tu na tevoro, baleta ni kila o ira, koya e duri tiko qo, sa lako tiko vanua donu. Koya e duri tiko ya sa qai curumi ira tale na spirit ni tevoro, me kila sega, o koya e lako cala tiko. Io, na ka e tiko e bati ni tanoa ya, na sega ni solia sara ga vei au, na lawakitaki au ena noqu cakacaka loma ni mataivalu. Au na lawakitaki komada, ira kece na turaga ni valu lelevu, na ka e vinakata na loma ni mataivalu, au na sega ni rawata na noqu fitness, au na sega ni yadra vakamataka lailai, na gauna au na lai cakacaka kina, there won't be effectiveness, there won't be efficiency. Au na lako ga yani au lai duri tu, au draka tu na yaqona. Coba tu na mataililo, e sega ni dua na ka e caka tu, mai na 8 me yacova na 4. E na ka e solia na yaqona, e vunautaki tu na yakavi nikua, e dina. Koya qo e vakajinijinitaka sara tu ga. Vabolea kina dua na yalo na yakavi nikua. Ena vanua vinaka qo, Kasawa. Sa rogoca na vosa ni Kalou, kakua ni vakaweleweletaka. Kakua ni vakaweleweletaka. Na ka vakadobula kina, na lesu mai qo Isireli. Na gauna e curse-taki tu kina e tolu na vanua na Kalou, o Jisu. Mai Korosini, Kapenaumi, vata kei Pecisaita. Kemudou na tiko mai Golan, dou na kila vinaka na vanua oqo. Dou sa rogoca tiko ni qo. Au tukuna tiko ni vei kemudou, qo rau talatala, tamata tiko ga. E rua tiko na duidui, e dua e kacivi, e dua tiko vua na ilumu. E dua oqori e nona na career. Kevaka e sacrifice-taka tiko o koya na noda bula, me da lesu mai vuli, me lesu mai Viti, me mai taucoka na matavuvale, set tiko qori. Kevaka lako mai kasere na matavuvale, dua na ka leqa tiko kina. Dou na lako i Korosini, dou lako i Pecisaita, lako i Kapenaumi. Sega ni dua na ka tu kina. Curse-taka tu na vanua o Jisu. Ni tukuna o koya, se vinaka cake o Sotoma kei Komora, na siga ni veilewai. Na qai ca sara kemudou. Keda oqo da butuka tu, da raica na cakacaka mai na Kalou, da qai vakaweleweletaka na nona vosa. Se vinaka qarauna da qai dravuisiga. Lako mai dravuisiga na matavuvale. Na cakava tiko oqo, I'm not doing it for myself. I'm doing it for my children. I'm doing it for my family. Au sega ni vinakata na vanua qo yacova mai qo, se struggle ga ratou na luvequ. Au vinakata me ratou qai yacova mai na vanua tu kina qo, me ratou sa tiko vinaka, ratou sa vavarautaki iratou tiko na bula ko sa bera mai. Au bolea kina na nomudou bula, au bolea na lewe ni koro vinaka qo Sawa, au bolea na tikina o Verata. Duri tu qo e dua e dodomo dina mai na vanua qo Verata. Au sa bolea na nomudou bula. Kevaka sa lutu kina na vosa ni Kalou, kakua ni vakaweleweletaka, sega ni kila ni na lesu tale mai na gauna cava. Talatala, vakatawa, duri tu na koro qo. Kevaka e gunuva tiko na yaqona, qori e cala. E cala. Au raica, au lesu mai Isireli, au raica na nona curse na Turaga o Jisu Karisito, na vanua qo, ratou na vanua tolu ya, sega tale ni dua na ka e tubu tu i kea. Sega ni dua na ka. Na vanua mada ga e dau vuri tu mai kina na wai, e mamaca sara tu ga na gauna qo, mamaca. Io, via rauta ni 2, 3 na kilomita mai na veikorokoro ya, e tubu vinaka tu kina na olive, tubu tu kina na apolo, tubu tu kina na moli, tubu tu na maqo. Io, na vanua ratou curse-taki tu ya, sega sara tu ga e dua na ka e tu kina. De lakolako, o vakaweleweletaka na vosa ni Kalou na bogi nikua. Lutu mai vua na turaga na qaqa ni Kalou, na parofita na gauna oqo e Viti. Qai vakaweleweletaka. De na qai vanadaku na vosa ni Kalou. Qai dravuisiga na nomu bula, na qai dravuisiga o ratou na gone. Na qai mai leqa sara ni o sa vakaweleweletaka na bogi nikua. Au vakalusia tale vua na cecere, na lagilagi, na dokai na bogi nikua, me nona tiko ga na bogi nidai. Tukuna vaqo na Jeremaia na kena wase e 9, tikina e 23, me kakua ni dokai koya na vuku ena nona vuku, kakua ni dokai koya na kaukauwa ena nona kaukauwa, kakua ni dokai koya na vutuniyau ena nona iyau levu. Ke dua na ka me dokai koya kina na tamata, me dokai koya na ka oqo: ni sa yalomatua, rerevaki Jiova, ni sa dau ia na yalololoma kei na cakacaka dodonu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga ni valu, e Major, lai vuli mai valagi baleta na ka vakaivalu. Ni yavavala na matavuvale, qai rai o koya vua na vosa ni Kalou. Facebook, qai veisau kina na bula. Tukuna vaqo na karua ni Korinica 5:17, dua na tamata e tu vata kei Karisito, lako tani na veika makawa, raica, yaco me vou na ka kece ga. Rawa ni dua na matavuvale, dua na veiwatini gone, dua beka e cakacaka vakamatanitu, dua e vakaitutu na bogi vinaka ni siga nikua. Lako curuma tiko na dredre, vaka na turaga ni valu mai tukuni yalo tiko na yakavi vinaka ni siga nikua. Solia na nomu bula vei Jisu. Mai na Facebook, se i vei tale na vanua iko vakarorogo mai kina, loma ni vale, loma ni rumu. Solia na nomu bula vei Jisu. O na sotava kina na vakacegu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaki iratou sara tiko na Mission Boys ena dua na item ena yakavi vinaka ni siga nikua. Dua. Dua. Rua. Rua. Tolu. O yau bulutikaqu. Va. O bulutikaqu. Oi. Oi. Io. O vei buluti bulabula i ke? O yau buluti i ke. Oi. O yau na buluti iko i ke. O iko buluta. Io. O yau vakamatea i liu. Deal. Nomu itavi na veimamatei. Io. Noqu itavi na veibulu. Io, qori, donu, donu, mai. Lima. Mai. Ia. Dua mada vata. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Kevaka e dua vaqele levu i sawa, duru tu qo e dua. Qele sa tiko vinaka sara ga. Qele, mai. Kevaka e dua. Mate. Qele kei na qele, nuku na nuku, soso kei na soso, bulu. Bo, mai. A rawa na tasi bogi nikua. Rawa na tasi. Mai. Mai. Dua tale. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Duru tu qo dua na tamata rogo. Ka kece tu vei au. Lori, na ilavo, na rogo, tamata raici au cake. Duru tu qo. Mate. Qele kei na qele, nuku na nuku, soso kei na soso. Bulu. Mai. Rawa na tasi. Mai. Vei nomu rogo. Vei nomu rogo. Vei nomu rogo. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Duru tu qo dua na tamata vuli vinaka, va degree, va masters, va diploma. O degree, masters. Mai. Mate, vei kina nomu degree, nomu masters. Qele kei na qele, nuku na nuku, soso kei na soso. Bulu. Mai. E vei mada na qele levu, vei na master, vei na rogo. E vei, vei. Mai. Mate. Mate. Vei nomu batigaga. Bulubulu. Vei nomu gumatua. Vakasoso mada ga vua na turaga. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Ni ko vakarorogo tiko na bogi nikua. Na nomu rogo, nomu kilai. Na ka ga ko rawata dela ni vuravura oqo. Dua na siga na qele kei na qele, nuku kei na nuku, soso kei na soso. Kaya na Tui Levu ko Tevita, i Jiova ni vakatakila vei au na noqu iotioti, se sa vakaevei meu kila rawa niu tamata matamata rawarawa. Rogoca, sawa, na ka ko kilai tani kina cava ga eke, ka ga mo cakava, digitaki Jisu, baleta na lesu me mate vaka e dua na tamata, ena qai bure na siga lewa. Kidavaki iratou sara tiko na cauravou ena vuku ni nodratou item vei keda ena bogi ni siga nikua. Vakasausau mada vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Se nei Jisu tu ga na ivalu, se lewa tu ga o koya, se tu ga vua na iotioti ni vakatulewa, se iwali tu ga ni leqa. E na wekaqu, e sawa na yakavi vinaka nidai. Tukuna vaqo na Jope 12:10, se tu ga ena qeteqete ni ligana na icegu ni ka bula kece ga kei na yalodra kece ga na tamata ena yakavi vinaka nidai. Vakasausau vakalevu vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Niu na kidavaka tiko e dua na bula ena yakavi vinaka nikua. Talatala qase o Sere Sea, era cakacaka tu liu na Secretariat of the Pacific Community. Era veiqaravi tiko ena zone o Rewa, era vakawati vei Rosi Rasea, e va tiko na isolisoli me mai tukuna mada ga vei kedaru na nodaru vinaka e tiko ga vei Jisu Karisito ena yakavi vinaka nidai. Vakasausau vakalevu na wekaqu ena yakavi vinaka nikua, ni na kidavaka tiko na bula i talatala qase o Sea. Jeremaia 29:11. Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, na nanuma mo dou vinaka ka mo dou kakua ni ca, ka mo solia kina vei kemudou na inuinui vinaka ena veisiga sa bera mai. Au vakavinavinakataka na Turaga ni rawa ni mai duri tale ena dela ni soso. E sawa vei kemudou na wekaqu e Verata ena bogi ni siga nidai. E cavutu tiko mai na koro mai Naila ka vanua veiwekani ga. Kau vakavinavinakataka na Turaga ni da mai sota na yakavi nikua. Sa sega na veiwekani ko ni kila tiko. Sa veiwekani ko e veivakarautaki mai na lomalagi. Baleta ni vakaibalebale vakalevu ka manata vakabetena sara vakalevu. Ni na oti na bula eke me da kakua ni cava tiko ga na veitiri, kakua ni da cava tiko ga na dela ni soso na matasawa oqo, me da veituitui ni vakasosoti tiko i lomalagi ena yakavi bogi ni siga nidai. Au vakavinavinaka vakalevu baleta na isusu susu mai kina. Au raica na koro oqo, au vakila tale ga baleta na bati ni barai vata ga. Da kila vata na kena isususu, na draki ni bula, sega ni dua e vulagi kina, sega ni rawarawa. Le vitu na veitacini, ono na tagane, dua na yalewa. Sa bau vaya baleta na isususu ni bula, sega ni dua na ivurevure ni bula tudei se vinaka me cakacaka na turaga na tamaqu se na marama na tinaqu ena gauna ya me yacova mai ena yakavi ni siga nidai. Ena bula vakavuli au sasaga sara baleta ni da susu mai na bula dravudravua, da sasaga me da saga me da rawata na kena veta i cake. E yakavi ni siga nidai na koronivuli, o dewa mai Ratu Kadavulevu, fomu 1 me yacova na fomu 6. Lako sara ki na vuli torocake, lai rawati na kena vola koroi mai na University ni Ceva mai Samoa. Sa bau mai nanumi sa dua na ka ena vuku ni tiki ni pepa ya, mai dokadoka tu kina na bula ena yakavi ni siga nidai. Na itutu vakavanua, na itutu vakakawa vakabata ni vanua, da dau cibitaka, da dau vinakata me da dau taqomaka, da dau maroroya tu na keda irogorogo ena vuku ni veika ka vakamataboko tiko mai kina na tevoro. Kau kaya ni tutu vakavanua e solia na Kalou, e vakalou, ia na kena ivakayagataki, so na gauna mai vakasabusabutaki, so na gauna e mai kauta laivi, e wadruci keda laivi ena vuku ni so na ka dodonu me vakayagataki vakadodonu, vakamatata, qai mai yali kina na ilumu ni Kalou kei na nona veivakarautaki na Turaga. E yakavi talei ni siga nidai au sasaga na sasaga ya, vakavuli ka, vakacakacaka, mai vakaraitaki tiko niu cakacaka, mai vakaraitaki sara ena vuku ni vanua au sa ladeva, au sa teteva yani. Ka sega ga ni koto mai vei au na vakacegu ena yakavi ni siga nidai. Au vakawati, au vakaluveni, au tara na vale, au vakamotoka, au vakalori, au vukaca na veiyasai vuravura, au vukaca na wasa Pasifika. Ena vanua veiyasai Viti au taleva. E vaka e lala tiko ga na mata ni yaloqu niu vakila ni dua na ka e sega tiko me vakataucokotaka na yakavi talei ni siga nidai. Au saga na vuli, au saga na cakacaka vakavanua, au kila na cava na itutu vakavanua kei na kena veiqaravi taucoko sara. Au qai mai vakacalakataka e dua na ka vakatokai na bula vakayalo, noqu veiwekani vakavinaka sara kei na Gone Turaga o Jisu. Ko qo na ilautua, na itakele kau vakila niu a karamaca, a dravuisiga mai kina na bula, ka vakavuna e dua na bula e vaka e toqetoqeya vakalevu. Me yacova mai na tikina au mai duri tiko kina oqo, au rai lesu, vakavinavinakataka na Kalou. Baleta niu a curuma mai na kena level ni veiqaravi, matawilivola, mataveitokani, soqosoqo ni veitokani turaga. Au a lotu mai na tabana levu. Lotu vinaka na lotu Wesele, totoka, vinaka vakalevu na veisusu. Ia baleta ni dua na karamaca e kila duadua ga na Kalou. Na vanua e takitaki kina na mata ni cagi, meu sasaga yani kina. Au vakavinavinaka vakalevu ni qai dolava na mata ni yaloqu, dolava na mataqu vakayalo, meu raica e dua na dina. Rawa meu kalougata kina isawa, meu mai vakadewataka tiko e dua na wekamudou ena yakavi talei ni siga nidai. 1998, matai ni yabaki ni noqu cakacaka. Ia tale ga na matai ni yabaki e kacivi kina na bula ni noqu itubutubu vakaturaga. Baleta na isususu au susu mai kina, au a nanuma me matai ni waqa ni vola ni noqu veisomi meu a dolea, meu solia, meu solia umuaumua vua na turaga na tamaqu kei na marama na tinaqu me idole ni vakavinavinaka na veisusu ka yaco mai ena dua na gauna. Au sega tiko ni kila ni sa madigi ni Kalou me kacivi kina nona bula noqu itubutubu turaga. E sa ka mosimosi dina baleta na yabaki vata tale ga ya e sucu kina na luvequ ulumatua. E vaka e tarai au na voto ni mole, tara na mata ni bo. Au veiraiyaki, au vakatataro, cava e yaco kina vaqo? Baleta na isususu. Kena ka qai mai takoso kece kina na Kalou. Sa sega ni rawa sara na vakasama vakatamata, sa sega ni rawa ni biuta vata. Ena yakavi talei ni siga edai. Ni oti ga e dua na macawa, rua na macawa na kena mai buluti na bula i turaga na tamaqu. Caka tiko dua na veivakalotutaki vaqo. Nomudou koronivuli ga mai Taranaka mai Dravo. Ena dua na vanua buto au ravi tu mai kina, veivakalotutaki tiko, soli vanua tiko na vunivola levu ni Wesele, Reverend Ili Vunisuwai. Ka se bula tiko ga edaidai. Na gauna ni nodra kaci ni taro bula ni oti ni vunau, na altar call. Qai kaci tiko e dua beka, iko vakila na rarawa, na mosi, na yaluma, na biligi, na kavoro, qo nomu vanua qo. Au qai vakila na bogi ya ni Kalou e vaka au duadua ga au lotu tiko na bogi ya. Au tara na cavuikalawa ni vakabauta, au sega ni kila. Niu se cauravou gone, au yabaki 21, de dua, dua na gone yabaki 21. Iko, nomu yabaki ni bula. Au a soli bula kina na gauna ya, ia nomu yabaki ni bula tiko nidai. Da qai dau kila tu na yabaki 21, vakamenemenei me dau waraki tu me soli na ki ni galala ni bula, nomu vakasaqara na cava sa tu e matamu. Mo sa tekivu lakova yani. Qai cala taucoko vei au na ituvatuva. Qai dono duadua ga na kaci ni lomalagi na bogi siga. Au vakila niu tu ena altar na bogi ya. Tono na wainimata, turu na wainimataqu. Au vakila ni ko lomalagi, solia vei au dua na ki. Sa noqu kaukauwa, sa mai yali. O koya ka dodonu me kuria na veisusu na bula i tamaqu niu a bula tiko ena rua na macawa ni ki liu. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni dina tu ga na vosa ni Kalou. Ke sa laivi iko ko tamamu, sa laivi iko ko tinamu, ena qai keveti iko cake vakamalua. Liga matau sa dau dina i Jiova. E yakavi talei ni siga. Na wekaqu, au kaya, au tukuna na cakacaka, au tukuna na vuli ka. Au tukuna na itutu vakavanua. De dua iko dau vakamenemenea. De dua iko dau vakasakita. O iko qai vakacalakataka ni ko guilecava na ka vakatokai na vakayalo. O yau na yakavi talei ni siga edai. Au soli bula na siga, au lesu. Au vakavinavinakataka niu vakila. Dua na mamada au vakila. Ni vaka e tawa na mata ena yaloqu ni dua na ka e liu i mataqu, au sega ni raica na mataqu vakatamata. Au vakila ga ni sa dei dua na ka sa liu tiko vei au na bogi siga. Na veiwekani, na bogi talei ni siga edai, kemudou na wekaqu e sawa. Ena 1998 ki na 2008. Noqu soli bula oti ga. O yau qai lai vakabutubutu tale. Na vunau sa caka tiko na bogi, ena tomani tale na bogi edai. O yau qai lai vakau noqu tale. Gunu bia, kana tavako. Au lotu tiko, au vakaitavi tiko vakalotu. Au butubutuka tiko ena loma ni mai ni Kalou. Haleluya. Me yacova sara na yabaki 2008, au qai rogoca kina e dua na domo koula. E kaya tiko vaqo na nona soli vunau tiko ena Bible study se na vuli Vola Tabu na veimataka ni Siga Tabu. Na daulomana na ilavo sa vu ni ka ca kece ga. Kemudou kalougata vakalevu ni dou rogoca, dou raici koya matamu sara ga, bogi nidai iko raici koya matamu vakatamata. Au a rogoca ga. Iko kalougata ni raica ena bogi siga. Au qai cakava kina e dua na digidigi. Baleta ni rau cakacaka, sega ni vakabulai keirau rawa vakaveiwatini. Keirau cakacaka rau vakamatanitu, keirau veisomi. Ia keirau ciciva tiko ga na money lender. Jinauca, jinauca. Keda na kai Viti tamata jinauca. Sega ni dua a kaya vei au. Noqu italatala, noqu ivakatawa, noqu qase lotu, a sega ni kaya vei au. Me yacova na gauna au rogoca kina, 2008. Oti vinaka 10 na yabaki noqu soli bula. Au qai nanuma soli bula ga, lesu tale i vuravura. Sega. E yakavi talei ni siga. Au qai cakava dua na digidigi. Au sa biuta matailalai o keirau. Matailalai qo, matailalai na watiqu. Keirau sa mai toso na ilakolako. Sega ni baleta ni keirau taleitaka na New Methodist. Sega. Na ka ka tiko i loma ka vakavuna na makenetaka vakayalo. Veidreti, me leqa kina na yalo. Baleta niu a guilecava na bula vakayalo. Na Kalou qai vakarautaka e dua na waqa ni vakalelei, na Wesele vou. Au mai dokadoka kina na bogi ni siga edai. Baleta niu mate, au na sega ni lesu tale i Lau, au na sega ni lesu tale i Dravo. Au na sega ni lesu tale i Tikinokobau. Au sa na biuta, au sa gole, au sa yabaki 45, 46 na yabaki qo. Sa noqu ilakolako tiko ga ki na lomalagi, au na saga meu vakarautaka vinaka noqu bula. E yakavi talei ni siga edai, na veiwekani, au a sega tu ni kila na papitaiso tabu luvuci. Kevaka iko sega ni caka, sega ni caka vei iko, iko na calata na lomalagi vou, ia na basi ka katuba ko Eli ena tadola i matamu. Dua na veivakalotutaki ni AUG, caka tu mai Sigatoka. Baleta ni o cakacaka tu 14 na yabaki mai Sigatoka, tabana ni matanitu. Au sega tale, o yau sa sasaga, e dua na dina tu ke au coko meu laki au ni loma. Bogi ya au papitaiso. Keirau nunu ruarua waiwai vakaveiwatini. Na ka au via kaya tiko na wekaqu. O yau soli bula na lotu Wesele. Au papitaiso na AUG. Na ka au via kaya tiko, kakua ni ko jikijiki taboni. Kakua ni ko vakalewa, ka taura ga na lewena, vira tale vei na suina. Na vanua sa vosa kina na Kalou ni matailalai, de dua na kena macawa, na macawa qo, bogi edai. Caka vaka kina dua na vakatulewa. Baleta na gauna vinaka ni Kalou ki na dua na bula ya. Gauna vinaka duadua ki na dua na bula ya na gauna vakalou. Au sega ni via kila. De dua se iotioti, sega ni macala na gauna cava. Me manijaki ni Kalou me keitou mai butuka tale na dela ni soso e sawa. Yakavi tale ni sidai, de dua. O iko vakauqeti tiko na mate lomamu. Kua ni ko lomalomarua. Kua ni lomalomarua. Noqu cakacaka sega ni vuki au. Noqu vakavale, vakamotoka sega ni vuki au. Noqu degree tiki ni pepa wale ga. Dua na siga na vakamai. Haleluya. Au kaya na Turaga, a cava bau yaga? Na cava o rawa ni bau yaga tu kina na nomuni lomanibai? Na cava o rawa ni bau yaga kina ki na dra ni Lami ka tiko mai Kalivari? Au mai kaciva vakaitalatala qase, sega ni dua noqu vuvale a bau talatala. Sa mai rua na veitacini. Mai na le vitu susu na vuravura. Sa mai le rua. Tou sa mai cakacaka rawa ka. Sa mai le rua vei keitou na veitacini. Kacivi tou vakaitalatala qase. O Turaga, vinaka vakalevu tamaqu, vinaka vakalevu. Ke au sega ni rawa na cakacaka, ke sega ni rawa na vanua, au bau yaga tu ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Sa ko koya sara ga ya. Me tou vakila noqu bula. Sa na oti ko Sawa, sa na oti ko Dravo, sa na oti ko Bau, sa na oti ko Verata. Mavu na veika eso baleta na bula vakayalo ko e bibi. Tataunaka tiko o Timoci. Sa yaga vakalevu na lotu kei na loma vinaka. Yalataki na ka ni bula oqo. Na wekaqu Sawa, ke o se bera ni bau tatarataki lomalagi, de dua mai veivakadati, veivakabulabulataki. Na niu mai cici loma ni macawa oqo. Qai nanuma ni tiko e dua na lomalagi vou. Qai cakacakataka tale ga na bula vakayalo. Me kua ni vesuki iko na irogorogo, kua ni vesuki iko na ucivanua, kua ni vesuki iko na kai koso kei na kai vatu tu oqo. Me bata ni yalomu e tadola tiko lomalagi vou. Ia na ka keitou mai veivakauqeti kina. Niu vale so tale vua na Kalou, na rokovi, na lagiti, na dokai. Me nona e dua e vakarorogo ena bogi ni siga. Vakarua na kena wase e 30, tikina e 19, tukuna vaqo na tamata ni Kalou o Mosese: Raica, au sa cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila niu sa tauca mada mudou na bula kei na mate, ka ni veivakalougatataki kei na ka ni veicudruvi. Ia mo dou digitaka mada ga na bula Sawa, me bula kina ko i kemudou vata kei na nomudou kawa. Tukuni yalo lako tiko nikua. Vica na yabaki Sawa, yabaki 21 sa solia na nona bula. Dua beka e vakarorogo na bogi ni siga nikua. Yabaki 21 se yabaki cava, na yabaki ni bula cava iko tiko kina na yakavi vinaka ni siga nikua. Sawa, sa bera ni bera na yakavi vinaka ni siga nikua. Keitou mai tiko ga na yakavi vinaka ni siga nikua me veisau na bula, me lesu vei Jisu, baleta na cava? Na dredre, na tavutu, na leqa kece e sotavi tiko qori, e rauti Jisu vinaka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Lululu mada ga vei momo, lululu vei tai, lululu vei koya na wekamu, dabe toka e yasamu, tukuna vua, rauti kedaru vinaka o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Yakavi vinaka nikua ni se bera tiko ga ni wili na noda lesoni, ena mai vunau tiko kina na tamata qaqa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Toro tale na gauna oqo. Vakavinavinaka tiko vei keda na gole tiko mai na bogi ni siga nikua. So beka gole mai Kumi, Ucunivanua, se i Naloto. I vei na vanua iko gole mai kina ena yakavi vinaka ni siga nikua, keimami sa toro na gauna oqo me keimami kidavaka na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ke o taubale mai, se ko takoso mai wai, se o tatakoso mai loma ni vanua, na yakavi vinaka ni siga nikua, na Kalou ena raica na nomu digidigi ena yakavi vinaka ni siga nikua. Da na kidavaka tale tiko ga na tamata qaqa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua, ena mai domo tale tiko ni Kalou vei keda ena yakavi vinaka ni siga nidai. E bless-taki o Sawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Macawa rua sa oti tiko sara mai Yasawa. Macawa sa oti, mai cava tiko na ikarua ni macawa ya. Lako sara i Bua, takoso i Bua, me lai 3 na bogi. Oti mai na 3 na bogi, macawa sa oti mai Nadali. Nikua, e sa mai tiko tale na nomudou dela ni soso vakaturaga ena yakavi vinaka ni siga nikua. O vuravura e look forward to. Me ra tune in mai va na Facebook. E so na vanua e tatao, ra sega ni sarava vakavinaka. Vica na tukuni yalo na bogi ni siga nikua. E tukuni vaqo ni ra veisau tiko ena Facebook, ena ka ga era rogoca ena ivolamata ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sawa, iko bless-taki. Baleta na cava? Tamata qaqa ni Kalou iko dau rogoca na Bula FM, na Domo ni Veiyanuyanu, na Domo i Viti ena veimataka lailai. O iko sa na mai rogoca, o na mai raica tale ga na ka na veivakarautaki kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Lesoni me vakarau wili tiko vei keda, au na sureti keda meda na duri vata ni na wiliki tiko vei keda meda vakarokorokotaka na lesoni, na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vakatakila na kena wase e 3, tikina e 17 ki na 20. Vakatakila na kena wase e 3, tikina e 17 ki na 20. Vaka tiko oqo na vosa ni Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau, ka levu tu na noqu iyau, ka sega na ka kau sa dravudravua kina. Ia, ko sa sega ni kila ni sa iko na ka lomani, ka loloma, ka dravudravua, ka mataboko, ka luvaiwale. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei ena bukawaqa, mo vutuniyau kina, kei na isulu vulavula mo vakaisulu kina, me kakua ni rairai na nomu luvaiwale ena veivakamaduataki. Mo lumuta tale ga na matamu ena ilumu ni mata mo rai rawa. O ira kece ga kau sa lomana, kau sa vunauca ka cudruva, mo gumatua kina ka veivutuni. Tikina e 20. Raica, kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Ceguva, bless-taka na Gone Turaga o Jisu kei na Yalo Tabu na nona vosa eda rogoca na yakavi vinaka ni siga nikua. Na lesoni ena mai rogoci tiko vei keda na kena ulutaga e vaka toka na kena rogo: Digidigi donu baleta na digidigi e nomu. Ni da kidavaka tiko na iotioti ni item ena ikarua ni bogi na yakavi vinaka ni siga nikua vei iratou na Mission Boys. Haleluya. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Thank you, Jesus. You're the God that killeth and also make alive. You're the Lion, yet you are the Lamb of God. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are my glory and the lifter up of my head. Demons tremble at the mention of your name, oh, Daddy, oh, God of thunder, you're the God of fire. Yeah. Vakila na draki vakalomalagi e lutuka sara tu ga na loma ni koro oqo. Nona ilumu, nona iserau, nona itiniara. Solia mada ga e 2 na miniti. Ke ko rawa ni laga tale na sere ya. Vanua ko dabe kina, vanua buto, loma ni vale, nomu sitting room, davodavo. Ravi tu beka na ruku ni vunikau. Haleluya. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you. Sawa, da laga tale mada vakadua. Ha! Glory to Jesus. Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Hallelujah. Praise your mighty name. Mighty man of war, mighty man of war, Lion of Judah, Lion of Judah. We bow down, we bow down and worship you. Sing Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh, Yahweh. Come and do what only. Sing Yahweh. Hey, Yahweh. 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 Mai sawa. Laveta na yaca ni Kalou ena bogi ni siga edaidai. Come and do what only you can. Laga mai, Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. Yes, you are Yahweh. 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 Come and do. Let us sing, mighty man. Mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. Lion of Judah. We bow down and worship you. We sing Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. Come and do. Vakadua tale, vakadua tale. Hallelujah. Vakila na nona iserau. Vakila ni tiko na Kalou. We bow down and worship you. Sing Yahweh. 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 Oh. Come and do. Kena iotioti. Mighty man. Mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. Lion of Judah. Oh, we bow down. Oh, we bow down and worship you. We call you Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. Yahweh. Come and do what only you can do. Heavenly Father, we thank you, we praise your mighty name. Thank you for your presence. Thank you for your anointing. Thank you for your healing. Thank you for your blessing tonight. We receive it because of your presence. Your word says, when two or three that we gathered and mentioned your name, you are in our midst. Bless this village. Bless every home. Bless our young people. Thank you for tonight, for your word. We give you the glory. In Jesus' wonderful name we pray. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Hallelujah. Smile vei koya toka e yasamu. Kaya vei koya ni tiko ga na Kalou, e tiko na bula. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou. Da vakila na ilumu vakalomalagi. Gauna kece e dau laveti kina na yacana. Kaya vei keda na iVola Tabu, Cakacaka 4:12. Sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi me rawa kina na bula. Kaya na Filipai na kena wase e 2, ena tikina e 5 me yacova na tikina e 11. Ni sa kune ni sa itovo vata kei na tamata, sa vakamalumalumutaki koya me kauta vei koya na yalo ni tamata dauveiqaravi. Sa talairawarawa me mate, io me mate ena kauveilatai. Ena vuku ni ka oqo sa solia vei koya na Kalou na yaca sa uasivi mai na yaca kece ga, me tekiduru kina vei duru vakayadua kece ga, vakatusa na yame kece ga, mai lomalagi, vuravura kei na ruku i vuravura. Ni sa Turaga ga ko Jisu Karisito me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Ya na vuna au mai domo levu tu kina nomudou koro baleta na yaca oqo. Au domo levu na vuna au lako kina baleta na yaca oqo. Baleta na yaca oqo e veisautaka na bula vosa tiko yani oqo. God changed my life. Emeni. Tukuni yalo na bogi, baci tukuni yalo tale nikua. Turaga kei na marama, digidigi mada baleta na digidigi e nomu. Digidigi nikua baleta na digidigi e nomu. Kaya na daunisame ena Same 39, tikina ga e 4: Jiova, vakatakila vei au niu na oti. Jiova, vakatakila vei au se sa vakacava noqu bula. I Jiova, vakatakila vei au niu tamata matemate rawarawa. He kill a bear, he kill a lion, he kill a giant. Se humble ga o Tevita me kaya vua na Kalou, ni vakatakila vei au. Vakaraitaka, show it to me that my life is just a fleeting. It's like a vapor in the morning, just a flower, just a span of a hand. Vakaraitaka vei au ni noqu bula e sega sara ga ni dua na ka. Emeni. Kedaru mai dua tu na ka baleti Karisito. Ya na vuna au via worshiptaka kina na nomudou qele. Au tekiduru, au laveta na Kalou ena nomudou qele. Baleta cava? Baleta sa rui vinaka na yaca au mai vunautaka tiko nikua. Kaya na iVola Tabu, e tu cake na wamalai, rogo na didivara, rai na mataboko, e multiply lima na ibuli madrai me kana kina e 5000 na turaga. Kua ni wili kina ko ira na gone kei ira na marama. 1000, dua na ibuli madrai. 2000, rua na ibuli madrai. 3000, tolu na ibuli madrai. 4000, va na ibuli madrai. 5000, lima na ibuli madrai. Era kana sinai, vo tale sinai 12 na basikete. Lima na ibuli madrai, rua na ika, sega ni veimama dua na basikete. Ya na vuna e domo levutaki kina na yaca oqo. E tarova na cauravou sa kau kina ibulubulu mai Naini. Sa tagiyaso na tinana mai muri. E dua na ilakolako ki na ibulubulu, e dua na ilakolako e curu yani ki Naini. Rau sota na matamata ni koro qai tarova o koya na tavata. E tara ga na tavata, duri na cauravou oqo. He cancelled funeral and he called dead people. He walks on the water and speak to the wind. Au kaya tiko, turaga kei na marama, it's not about the church name, it's about Jesus. High five mada vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, boka. Emeni. Marautaka nikua ni ko qarava tiko e dua na Kalou. Mai vei ira kece na kalou i vuravura, e dua na Kalou e lala na nona ibulubulu. Kaya na iVola Tabu, e duri mai loma, qiqi na vatu, bale sobu na sotia. The stone rolls and the soldiers fall. Sa kaya ko koya, ena ikatolu ni siga au na duri cake tale. Katolu ni siga qai duri mai. Roll na vatu e rauta e 20 na tamata me ratou lave. Ke lailai. 20 na tamata me ratou lave na vatu me sogo kina ibulubulu. Ia ni duri ko Jisu, e vakataya na vatu, bale sobu na sotia ni Roma. Emeni. Emeni. Ke ko tawa qai veisau, au sa tawa kila. Emeni. Ke ko qai sega ni veisau ena bogi nanoa, sega ni veisau ena bogi nikua, sega ni veisau ena bogi ni mataka, sa tutu a ramusu ni cula tiko vei iko. Emeni. Emeni. Au vunau ena dua na koro na vica na macawa sa oti. Au qai kaya tiko vaqo, cava tale sa vo me cakava na Kalou, ko qai veisau. Cava tale? Na cava tale me cakava na Kalou me vakatakilai? Ko qai vakabauta mo veisau. Kaya tiko vei keda na lesoni e wiliki vei keda. Kemudou kaya ni kemudou sa vuku. Kemudou kaya ni kemudou sa tiko vinaka. Kemudou kaya ni kemudou sa rawa ka. Kemudou kaya ni kemudou sa vutuniyau. Ia au via kaya vei kemudou, luvaiwale, vakaloloma, mataboko, kemudou na ka lomani. Ni Kalou ena vunauca ga o koya e lomana. Ni dola na koro ko sawa vei ira kece na tikina e Verata. Kena ibalebale na Kalou e kaya ko koya, au na vunauca ga na tamata au lomana. Kua tale ni vakalatilati tiko. Emeni. Kua tale ni vakatataotaka tiko mai vei ira kece na koro ka ra gole mai. Neitou code tiko ni lako mai. Iko via kila neitou code ni lako mai? Three left, two right, one left. Biubiu mai na junction, tolu na imawi, rua na imatau, dua tale na imawi. Yaco mai ki Sawa. So vei kemuni sa qai kila tu qo. Emeni. Emeni. Kaya vei koya toka yasamu, tolu na imawi, rua na imatau, dua tale na imawi. Haleluya. E biu yani na Combs, six junction. Three left, two right, one left. Qai lako tu mai o ratou na, lako tu mai Suva, o ratou sa kila tiko mai. Tolu na imawi, rua na imatau, dua tale na imawi. Sawa. Tabucala. Ni sa vakadodorairai mai, ni sa vakadodorairai mai ko lomalagi me lutu na nona vosa i ke, sega ni dua, kua tale ga ni via takoso. Ke sa dodomo mai na Kalou me lutu na nona vosa ena nodatou koro vakaturaga, kua tale ni yalowai mo takoso. Kaya na iVola Tabu ni dou sa lako dua na koro, ke sa dola vei kemudou dou tiko kina. Gauna dou lako kina, dou biuta kina na vakacegu. Ia kevaka dou sa lako e so na koro, so na vale e sogo, dou taviraka na kuvu ni soso, baleta na siga ni lewa sa vinaka cake o Sotoma kei Komora. Kua ni vakatara me dua vei ira na cauravou oqo me na taviraka na nona soso, na soso mai na kuvu ni yavana. Au vakasamataka keitou tiko i Narewa, dua na veivakalotutaki vaqo, Narewa. Tiko kina na italatala ni wasewase o Nadi. Ratou sega ni kila na cauravou, ratou curu sara tu ga na vale ni italatala qase. Ratou lako yani, ratou warotu toka, warotu. Warotu tu, man. Kaya vei koya toka yasamu, warotu tiko vei iko. Ratou sa tukituki sara, mai, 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 dou lako mai. Ratou dabe sobu sara ga. Ratou lako, dou cava? Keitou via caka lotu. Oi, bera ga ni tou masu, kemudou lotu cava? Keitou New Methodist. A lotu sara ga o dou cata, tuba. Ratou curu mai, ratou taviraka na kuvu ni soso. Oti e dua na vula, dromodromo na yago italatala qase. Karua ni vula, sa mani kau sara yani. Cauravou ga ko na mission ko na beka tiko vaqo. Baleta na Kalou ni rai mai, o koya e raica ga na nona vosa. O koya e sega ni raici Ratu, o koya e sega ni raici Bulou, o koya e sega ni raica na matalotu, o koya e wanonova na nona vosa. Jeremaia 1:12, au na wanonova ga na noqu vosa me yacova na noqu vosa ni vakayaco ka. Emeni. Ke sa kaya na Kalou, taviraka na kuvu ni yavamudou ena soso. Haleluya. Taviraka. Emeni. Ke dua na vale e tiko na koro oqo Sawa, ena so beka na cauravou na veisiko tu yani. Kua ni ko yalowai mo sogota. Kua. Emeni. Ra na raici iratou beka eratou cauravou. Nanuma oqori, keitou talai mai me keitou mai veiwasei wale ga. Taura ga na lewena, biu tale vei na sui. Kua ga ni sogota. Baleta e kaya ko Jisu ena Luke 10, kevaka e dua na vale e sogo vei kemudou, dou taviraka na kuvu ni soso, me na vakatakilai kina ena siga ni lewa se vinaka cake ko Sotoma kei Komora. Go and check your Bible, Luke chapter 10. Nodra talai na 70, lakolako lewe rua o ira na tisaipeli. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni lutu na nona vosa ena dua na koro, kena ibalebale oqori ko lomalagi e dodomo tu mai. Ni lutu tiko na vosa, karua ni vosa ni Kalou na bogi nikua. Kemudou sa bless-taki. Bible study, e double barrel tiko qo. Bible study, word of God. Bible study, word of God. Sega wale ga ni cava ya, qai caka tale tiko na veimasulaki. O, kemudou sa bless-taki dina. Keitou tiko na television, keitou veimasulaki tiko na 30 na miniti. Emeni. Era complain tu ga na tamata sa rui lekaleka. We spend three nights here. Hours of Bible study, hours of preaching, and hours of praying. Emeni. Ke bale kua ni vakacalakataka na ikarua ni bogi. Lako mai, mai duri tu mada qo e dua vanua qo. Ke ko sega mada ga ni vakabauta, lako tu mada ga mai, mai duri tu. Na nomu duri eke na Kalou ena cakacaka mana kina. Emeni. Emeni. Ya na vanua ena davo kina na ivunau ena bogi ni siga nidai. Kaya ko koya, raica na gauna sa da rogoca tale mada e dua ko sa guilecava. Baleta keda na kai Viti dau rawarawa na noda lusutaka na ka eda rogoca, e? Ia. Da rogoca tale mada, wiliki tale mada vei keda bera niu vunau kina. Mai tale qase. 17 ki na 20. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau. Au sa set tu. Ka levu tu na noqu iyau. Tu qo na qele, qoliqoli. Ka sega na ka kau sa dravudravua kina. Sega sara ga ni dua na ka au leqa kina. Dou lako ga i lotu kemudou qori, au sa set tu. Ia ko sa sega ni kila ni sa iko ga na ka lomani. Sega tiko ni kila, e lako mai na vosa ni Kalou, baleti iko sara ga koko. Ka vakaloloma. Vakaloloma. Ka dravudravua. Dravudravua. Ka mataboko. Qai mataboko. Ka luvaiwale. Oti ya qai mai telefua tu yani. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei. Lako mai, mai rogoca na vosa ni Kalou. Mai. Mo vutuniyau kina. Kei na isulu vulavula mo vakaisulu kina. Mai rogoca na vosa ni Kalou me ubia na nomu luvaiwale. Me kakua ni rairai na nomu luvaiwale e veivakamaduataki. Sega ni kila ko dredrevaki tu vei ira na tamata. Mo lumuta tale ga na matamu ena ilumu ni mata. Me rairai vinaka tale ga matamu sa rui sivia na kani. Mo rai rawa. Rawa ni ko rai vakadodonu, ko yalomatua, ko vuku. O ira kece ga kau sa lomana. Niu na vosa ga vakadodonu. Kau sa vunauca ka cudruva. Au na vosa vei ira. Mo gumatua kina. Me rawa ni veisau kina na bula. Ka veivutuni. Veivutuni. Raica. Kau sa tu ena mata ni katuba. Raica. Ka tukituki. Au tukituki tiko. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata. Rawa ni ko vakarogo tiko, o sega ni vakarogoca. Ka dolava na katuba. Rawa ni ko vakarogo tiko, o sega ni dolava. Au na curu vua. Na Kalou ena via curu ga ena katuba tadola. Ka vakayakavi vata kaya. Sega wale ga ni lako ga mai fellowship. Ka na vakayakavi vata tale ga kei au. E lako tale ga mai kana vata. Emeni. A Kalou vakataki koya. A Turaga vakataki koya. A Tui vakataki koya. O koya ka lewa na ka kece ga e via vakayavi vata kei iko. Praise the Lord. Sa bici koya toka e yasamu, iko toro rawa tiko ya se sega? Hallelujah. Emeni. Digidigi donu. Sa rogo tiko na tukituki. Kaya ko koya, behold, raica, behold, raica, behold, raica. Behold, I'm at the door. Au tu sara ga e mata ni yalomu. Au tukituki tiko. Emeni. Kevaka e dua na tamata e rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua. Sega wale ga au na curu vua, lai talanoa, keirau lai masu, sega. Au na vakayakavi vata kei koya. Ko koya tale ga ena vakayakavi vata kei au. Vica na dina lelevu au na vosa kina ena bogi ni siga nidai. Digidigi donu. Ni sa carubi tiko na vosa ni Kalou, ena so tale ga na vosa tiko va ga vapato. E cala na vunau ya. Sakasaka na vunau ya. O talatala sega tu ni vakote. So na kote qori kote ga ni gunu yaqona. Na ilumu e sega ni tiko na kote, na ilumu e tiko na ivalavala ni bula. Rogoca. Na kote, na necktie, qori na working clothes from England. When they came to Fiji, they brought not only the word, they brought their culture and their clothes style. Ke ko lako i Igiladi, na baqe, na draiva ni basi, ko ira broom tu i wakolo, tamata cakacaka taucoko baleta vanua batabata, era vakaneketai, era vakote. That's the working clothes. Sega ni sulu ni lotu. Emeni. Baleta ga ni da dokai ira, era kai palagi. Era yago vulavula. Keda nanuma ni oya sara ga na isulu ni lotu. Baleta ni kedaru dua ga vulo i mada, dua vulo i muri. E so mada ga e sega ni rawa ga ni ra lai lotu, baleta ga ni ra kaya e sega na isulu ni lotu. Sega. Sega ni dua na isulu ni lotu. Na isulu ni lotu ga na yalomu me vinaka. Keda i Viti, noda isulu matau na bula shirt. E dua na isulu e dakoba vei iko, e vinaka vei iko. Au vakaneketai ga baleta niu mai vunau tiko ena koro vakaviti. Keu vunau i tauni, au dau va jeans, au va boot, au va bula shirt, va cokocoko, va salusalu. Baleta ya neimami sulusulu mai Lau. Au sega ni kaya nomuni sulusulu i Viti Levu. Emeni. High five mada vei koya. Koya toka e yasamu. Mai, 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 daru lima mada, lima mada. Emeni. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama. Digidigi donu, baleta na digidigi donu, baleta ni o koya sa tu sara tu ga ena mata ni katuba. O koya na Turaga oqo, se ko na Jisu oqo, e Kalou 100%, e tamata 100%. O koya e sega ni 50% God kei 50% man. Ya na fika vakatamata vakavuku. O koya oqo sega, 100% man, 100% God. Sega ni keimami bale ni 200%, sega, o koya e 100% tu ga. Ni gauna e vuki kina vakatamata, 100% man. Na gauna e tu kina vakatutu ni Kalou, e vakarorogo na cagi, e vakarorogo na ua, e veisau na wai me waini. Kaya na iVola Tabu, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa, rau sa tiko vata na Kalou ko koya na Vosa, a Kalou ga ko koya na Vosa. A sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou mai na ivakatekivu. Na ka kece ga sa caka, sa cakava ko koya. Sega ni cakava na Kalou, e vosa ga na Kalou, e cakacaka ko koya na Vosa. Ia na Vosa ya ko Jisu. So when you receive Jesus and open the door, ni ko soli bula vei Jisu, ko sa dolava sara tu ga na katuba. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. You invited the Word, but the Word is God. Mai na ivakatekivu ko koya oqo sa bula vata kei na Kalou. Sa cakava na ka kece ga ko koya. Sa sega sara ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Emeni. Emeni. Digidigi donu. Baleta levu na tukituki e rogo tiko vei iko. Tukituki e rogo tu ga vei iko. Lako i tauni, lako i Korovou, lako i Nausori, lako i Suva, tukituki mai na nomu Facebook, tukituki mai na nomu text, tukituki mai na nomu talevoni. Levu na tukituki e caka tiko vei iko. Dua na tukituki e rogo tiko. Dua na domo e kaci tiko. Emeni. Digidigi donu. Ko cei ko na vakatara mo dolava na katuba me curu ki na nomu bula? Na tukituki, turaga kei na marama, kevaka o na rawa ni lako mada ga vakalailai na tukituki. Na tukituki na kena inaki me disturb-taki iko. So you pay attention to the door. Ko cei ya? Dola mada katuba. Na inaki ni tukituki me get you out from what you doing. De sa rui balavu nomu moce. Lotu tiko, lotu moce, lotu tiko, lotu ga na Siga Tabu. Lotu tiko talalualua, lotu tiko bosoka tiko. Rogo na tukituki me disturb-taka na nomu pattern vakavuravura. Lako mai ki mata ni katuba e duri tu kina o koya e lewa na ka kece ga. Kaya na iVola Tabu na Alifa kei na Omeka tale ga. Emeni. Emeni. Digidigi donu. Baleta na digidigi e nomu. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda vakarorogo na siga vinaka nikua. Vei keda tale ga da vakarorogo tu mai ena Facebook. Vei keda tale ga da lai sarava mai na television. Keitou tiko oqo i Sawa. Sara meke tiko, totoka na items tukuni yalo. Sa veikidavaki tiko yani vei keda sarava tiko na mai television. Ena ikarua ni bogi na neitou tiko oqo e Sawa. Kau vakabauta na ilumu, na iserau, na itiniyara ni Kalou e lutu tu na koro oqo. Ena yaco tale ga e nomu living room, ena yaco nomu hotel room, ena yaco na nomu office. Vanua cava ko vakarorogo kina, o iko na vakaivotavota tale ga ena blessing keimami sotava tu na veiwekani ena koro vakaturaga oqo. Vakasausau mada vua na Turaga. Emeni. Matai ni dina wasea tiko na tukituki. Toka mai vale, tukituki. Tukituki taucoko baleta na leqa. Tukituki baleta na kerekere. Tukituki qo baleta nomu leqa. Ni dua mai tukituki vakabula levu, dua e baca. Dua leqa. Dua mai kerekere. Na tukituki kece, tukituki ga ni kerekere kei na leqa. Na tukituki qo e via kila ko koya, kila tu ko koya na nomu leqa. Emeni. Ko dolava taucoko na tukituki ni leqa. Ko qai sega ni dolava na tukituki vei koya me mai walia na nomu leqa. Sa tu mada na leqa, na veitukituki taucoko sa qai kuri ga ni leqa. Ka yacana na levu leqa. Sa qai tukituki tu ko koya me mai wali ni leqa. Da sogota kece na nona tukituki koya na iwali ni leqa, da qai doladolava vei ira era kauta mai na leqa. Qarauna. De lako tiko na vunau na bogi sa oti, bogi nikua, bogi ni mataka. E dua e tukituki tiko na nomu bula. Kua sara ni vakabauta na ivunau ya. Qori eratou mai vaqara vavakoso. Emeni. Qori tou laga mai, mai veivakacacani. Qarauna. Dua e tukituki tu na mata ni katuba ni nomu bula. Emeni. Kua ni vakarogoca eso na mataqali talanoa, so na veitalanoa. Ni dua e vakamacala vei iko, ni ko sa raici koya qai kala na yasana imawi, qai kala yasana imatau. Emeni. Na tamata e lomani iko ena vosa vakadodonu vei iko. Emeni. Na tamata e sega ni lomani iko, for themselves, selfish. Nona cakacaka ena vakacacana tale. E dua na ka vinaka e dodonu mo sotava. Baleta na tevoro e vinakata me vakua iko ena ivotavota e vakarautaka lomalagi. Rogoca, rogoca, rogoca qo. I alone knows the plan I have for you. The plan to prosper you, not to harm you. And the plan to give you future that you hope for. Koi au ga kau sa kila na noqu nanuma me baleti kemudou. Noqu nanuma mo dou vinaka. Sega sara ga ni ca. Me tu tale ga nomudou inuinui na veisiga mai muri. Nona plan na Kalou me daru vinaka. Kevaka ko curuma tiko na dredre, na tavutu, na tao, na luvaiwale, biligi, na madua, na beci, check-taka, plan i cei o tiko kina. Nomu plan, plan ni vanua, plan ni tamata, plan cava o tiko kina. Baleta na plan ni Kalou, my plan for you to prosper you. Never to harm you. Emeni. Turaga kei na marama, qo na ivunau ni veivakalotutaki. Na vunau ni yaqona na ivunau ni veivakasavasavataki. Au vunau tiko nikua ena ivunau ni veivakalotutaki. O iko mo ciqomi Jisu. Na ivunau ni yaqona vei keda sa tiko rawa e loma. Emeni. Ke bale nikua na ivunau nikua, ke ko backslide, ko sa sega tu ni lotu, ko sa vucesa na lotu, se ko sa leva tu ena nomu lotu. Kua ni dau leva, baleta ko leva ga ko reva. Bogi nikua cakacakataki iko, ciqoma qo. Qo na itukutuku, qo na ivunau ni veivakalotutaki. Emeni. Vaka na tanuruku sa kabi toka ena turuku, vaka e dua na isele ni cici niu me qai cicigi iko laivi mai. Iko kabi toka vaka dua vokai, dua ga tolo ni gasau me vaitarataravi dakumu. Tarogi qo toka sa mai vica tale gasau ko gadreva. Emeni. Emeni. Tukituki tiko na Kalou nodatou koro vakaturaga i Sawa. Haleluya. Talanoataka vei au liuliu ni yavusa nona tadra na siga levu nikua. Koya talanoataka vei au na nona tadra. Au tukuna, liuliu ni yavusa, e dua na madigi sa biuta vei iko na Kalou. Ni keitou na vakanadaku i ke, iko mo cakava na digidigi. Sa tutu ya vivica na tamata nikua, they receive vision and dreams from God. You are so blessed. So mada ga na italatala e sega tu na nodra vision kei na nodra dream. Kaya na iVola Tabu na Aisea 28, ko bete kei parofita na levu ni nodrau gunu yaqona, sa cala na nodrau raivotu, sa yatayata na lewa, sa sinai na dela ni teveli ena lua kei na duka. Parofita kei bete, ko rau dodonu me rau rai tiko vakalomalagi. Rau sa rai toka ga i So to me, when he was talking about his dream today, tukuna, au kidacala, au nanuma sara ga sa yaco dina, au kidacala niu sa rai mai. O koya na qai talanoa ga dua na gauna baleta na nona tadra. Au tukuna sa tu sara tu ga na nomu digidigi. Ratu, sa tu sara tu ga i matamu. You are blessed that God can show you what to do. Iko rawa ni varogo tiko nikua. Levu ivunau ko rogoca, 52 Siga Tabu. Sega vakadua ni ko dolava katuba. Kua ni ko lako i lotu mo lai lotu, lako i lotu mo lai sotava na Kalou. Kua ni dabe tiko nikua mo mai rogo ivunau, lako mai nikua mo mai kauta na ivunau. Take the word of God to be yours. Taura, mokota, tawa nomu taga, dreketa, colata, yarataka. Mo lako i vale mo sinai, seta papa, se pa. Kua ni vaka waste time na mai rogo ivunau, sega. Me nomu kece, me kua ni dua na vosa ni Kalou. E cagina tu ena rau na speaker lelevu rau lako tu qo. Me kua ni dua na vosa ni Kalou me lutu ki na qele. Taura kece me omu. Ena raica nomudou fridge, ena raica nomudou kovate, ena raica na bula vakaveiwatini. Nomudou veisiga ni mataka sa vakatau ena vosa ni Kalou ko taura nikua. Emeni. Kila nikua sa 10 to 2, me sa cegu na Bible study vei iratou na Faka. Au sa tukuna, o, sa rauti kedatou, era, o, e vaka era borisi. Ni sa mai cava Bible study. Ei, keitou yaco tu ga na 2, o ira 2 sa tevu tale cakacaka. Na nodra wadra tu, nodra sa ciqoma tu na vosa ni Kalou. Sawa, bogi nikua. Caka na Bible study e dua na aua. Mai caka tale e vunau, voli ni 30 na miniti. Taura me nomu. Taura me nomu. Kaya na iVola Tabu, malai na co e mira na kena sena. Ia na vosa ni noda Kalou sa tudei tu ga ka tawamudu. Kaya ko Jisu ena Marika 13:31. Rawa ni takali ko lomalagi, rawa ni qeyavu ko vuravura. Ia na noqu vosa ena sega ni yali e dua na tikina. Kaya ko koya, sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Ko cei a tui, ko cei a turaga? Me lako mai vakaturaga, me lako mai vaka e dua a dautalai. Me mai tukituki tu na mata ni katuba ni bula ni cauravou oqo. Mai Namuka-i-Lau, a talatalai dredre, a tapako, a tawa valararawa, a mateni, a tawa valararawa. Vakaveitalia ni bula. Qai lako mai na Kalou, qai vakaturagataki au. Me mai tukituki tu ena mata ni katuba. E tukituki ga na vulagi. E tukituki ga ko e sega ni taukei ni vale. E rawa ni basuka na katuba, o koya mada ga e katuba. Nona vakaturagataki iko na Kalou. Nona dokai iko na Kalou oqo me qai mai wawa tu. Vica yabaki, 3 yabaki, 5 yabaki, 10 yabaki. Raica, au sa tu ga na mata ni katuba. Waiting. What a gentleman. Tutu e dua tagane. Sa rauta me tukuni ni o koya na laione ena yavusa nei Juta. Kaya na iVolatabu o koya na coke na kawa nei Jese. Kaya na iVolatabu o koya na iyaloyalo ni vatu levu ena vanua ni veivakaocataki. Kaya na iVolatabu o koya na wai drodro ena vanua mamaca. Kaya na iVolatabu o koya na rosi ni Saroni na viavia ni buca. Kalokalo i volasiga serau tu, matanisiga ni yalododonu. Na ivako ena mata ni katuba. Alifa e Omeka tale ga. I'm blessed whenever I talk about Jesus. Gauna kece au dau vunautaki Jisu kina meu vakamacalataka. E tarai au na kena revurevu, na kena ilumu. Au vakila na energy. Au lade, au rika. Au vakila na noqu bula. I'm 57 this year. Vaka ga e lako tiko e dua na 45 se dua na 35. E vakabulabulataki au na yaca oqo. Emeni. Emeni. Ko gona turaga kei na marama ena vanua vakaturaga o Sawasa, ko lako tale mai na veikorokoro. Ena tikina vinaka oqo o Verata. Haleluya. Kua ni vakatara, ko e tukituki tu oqo me tukituki tu. Da sega ni kila. Au na qai mai vakamacalataka ke vakatara na Kalou ni mataka, na cava na vuna e tukituki kina. E tukituki vei cei? Na cava e kauta tiko mai ena loma ni nona tukituki? Au via kaya ga vei keda nikua, bogi nikua. E dua e tukituki. E sega ni tukituki tiko o Queen Elizabeth na ikarua. Sega ni tukituki tiko na Tui Toga. Sega ni tukituki tiko e dua na turaga ni noda vanua i Viti. Sega ni tukituki tiko e dua na peresitedi. Sega ni tukituki tiko e dua na minisita. Sega ni tukituki tiko e dua na pailate se dua na qasenivuli. Tukituki tiko o koya ka lewa na vula kei na kalokalo. Emeni. Kaya na iVola Tabu, na matana sa vaka na matanisiga ena siga levu tutu. Ia na yaloka ni matana sa vaka na bukawaqa sa caudre. Na temo ni yavana sa vaka na parasa mako waliliva. Na domona sa vaka na waisavu levu sa vadugu. Ia ni sa kacivi au, au sa bale ki ra me vaka e dua na tamata sa ciba. And this powerful man knocking at the door of our life. Ya na gauna e caka tu kina worship, I just feel, I feel in my inner parts, in the nuclear of my body, ni o koya e tu sara tu ga i ke. Baca, tavutu, tao, leqa, tatadra, vatavata ira lago, plan vakamatavuvale. Iko mai duri ga ena dua ga na vanua e tu ko. Mai duri tu ga kina. Oca beka na apply na loan, oca beka na vaqara lako i valagi na sponsor. Dua beka na cauravou e tiko i Sawa. Dou tatadra tu mo qitotaki Tailevu, dou tatadra tu mo qitotaki Rewa, dou tatadra tu mo dara na siqeleti vulavula. Ka sa dredre vua na tamata. E rawata o koya e tukituki tu qo e mata ni katuba. Dua na veimasulaki e lako yani nikua. Dua na cauravou, talatala, au kerea ga, keitou dau sega ni cavuta na yacana kei na vanua e tiko kina. Au kerea ga e dua na konitaraki ni noqu qito rakavi. God is a God that is so simple. He's concerned about the little things of your life. The little things. So vei keda, keda sega ni masuta ni sega tiko na isau ni suka. Ia na Kalou oqo e kauwaitaka nomu ka lelevu, nomu ka lalai. E kauwaitaka mada ga na drau ni ulumu. Kila ko koya e kila na vica na drau ni ulumu ina ulumu. That's how detailed this God to you. Kaya na iVola Tabu na Aisea na kena wase 40, na tikina e 25. Ni yali e dua na kalokalo mai lomalagi, ena puruvutaki mai lomalagi. Any heavenly host departed from their space and place, it has to be approved by the Creator. Ia vakacava o iko vata kei au? Kaya na iVola Tabu, cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, luve ni tamata mo ni talevi koya kina? Ni ko sa buli koya me lailai sobu ga vei ira na agilosi, ka me lewa na ka kece ga sa buli. Na vula, na kalokalo, na matanisiga, na o ni lomalagi, na cagi, na uciwai, na kena baravi, na kena drano, na cakau, na yamotu, na puga, na kena veimataqali. Koya kece qori e buli ga baleta e dua e dabe tiko ena bogi nikua. That's how special. Koroisari, Kakoula, Talei. Au dau kaya vakalevu, you are the pearl in God's eye. O iko na mataniciva ena yaloka ni mata ni Kalou. Emeni. Ni dua ko dabe tiko nikua, biliraki, talatala. Au na baci soli bula qori, baci levu e vosa. Baci soli bula qori, au na lako cake yani, baci lelevu ena vakatataro. Sa levu noqu soli bula, levu ga noqu soli bula, levu noqu backslide. That was yesterday. Qori na itukutuku ga ni dua na chapter. It's not the book, it's just a chapter. After one chapter, another chapter, another chapter. What is the last chapter before the closing of the book? De dua ko curuma tiko na dredre, tavutu, na tao, na leqa, na vakaloloma. Nanuma tiko. Don't allow your past failures. Don't allow the problem of yesterday to become a barrier of God's provision of tomorrow. Ka sa oti, sa oti. Joni 1, tikina e 9. Koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. O iko cakava ga na vakatusa na nomu ivalavala ca. Na vakatutusa oqo, lako mai, surrender vei koya. O koya yadua sa vakatusa na nona ivalavala ca. Dua. That's your duty. Keda dabe tiko nikua. Kaya na iVola Tabu, sa yalodina, yalododonu, me bokoca, vakasavasavataka na nomudou ivalavala ca kece ga. Iko taura ga na imatai ni step. Na Kalou e cakava e va na steps. Ya na vuna e tukituki tiko kina na bogi ni siga nidai. De dua sa rui vakabalavu na nona tukituki. Nikua au na sureti iko ni na laga vei keda e dua na italetale ni sere. Cakacakataki iko ena vanua e lutu tiko kina na vosa ni Kalou. Cakacakataki iko ena vanua oqo. Na noa se bau via suasua, nikua sa mamaca vinaka. Nikua sa sega sara ga dua na iulubale. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we thank you. We praise your mighty name. Thank you for this opportunity tonight. Thank you for preaching your word, word of life. Thank you, Father, for the people in Sawa and all the villages surrounding. We thank you for the power and anointing tonight. We give you the glory, the honor, the praises. In Jesus' wonderful name we pray. Amen. Hallelujah. Kevaka e dua na tamata e rogoca na domoqu. Kevaka e dua e rogoca na domo ni Kalou ena bogi ni siga nidai. Au sureti iko mai. Dua beka na gone yalewa, dua beka na cauravou, dua beka na marama, dua beka na turaga. Kua ni madua dua na dede na nomu lutu tu. Raici iko sobu ko ira na tamata. Kaya na iVola Tabu, au sa lako mai meu vakasaqara ka vakabula na tamata sa yali. Ke ko vakarorogo mai na Facebook, dolava na yalomu. Ke ko vakarorogo mai na television, ciqoma na vosa ni Kalou. Hallelujah. Au na sureti keda i Sawa. Ke ko lako cake mai, lako sara mai liu. Baleta ni caka tiko na nomudou koro, kua ni calata na veisureti qo. Ke lako mai vakaveitinani, lako mai vakaveitamani, lako mai vakaveiwatini, lako sara mai liu. Sureti kedatou na italatala qase taucoko. Kedatou vakarau veiqaravi ena bogi nikua. Vakarau caka na veimasulaki ena bogi ni siga nidai. Mai duri sara ga i liu. Na sega ni balavu na veisureti kei na veimasulaki. Sureti kedatou na italatala qase. Kedatou tiko i Northland. Kedatou ena lako mai Nausori. Hallelujah. Mai. Tou sa mai tiko i Sawa, tou qaravi ira mada na wekada ena veimasulaki, veivakayaloqaqataki. Mai, laini sara ga. Masulaka na ilumu vakalomalagi me qaravi ko Sawa kei na veikorokoro volekata ena tikina oqo ko Verata. Me ra bula o ira na wekada. Roia. Mai, mai talatala, mai. Talatala qase, talatala. Mai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Duri tiko na italatala qase ena yakavi ni siga nikua. Vakarau tiko me tou na veimasulaki yani ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Turaga.